kalau kelas lepas di Kate, di Murai, Ketemu kita review yang di Lebet, Amplak. berapa kali juara terpilih ya, cuman nggak ada duitnya itu Bu, juara. Menang apa aja Untuk juaranya. makannya pun berarti kurang lah itu. Hah? Untuk makannya pun berarti kurang lah ya. Kalau untuk makannya aja ya dapat. Kalau makan untuk dia aja ya dapat. Cuman Lewat coding dia lah. itu ya coding itu cuma untuk apa aja? Itu masteran burung di rumah aja itu. Kali bawa dapat terus. Ya iya maksudnya itu sebenarnya itu burung masteran di rumah, master murai, master kace. Jadi karena kemarin itu kebetulan lagi nggak ada burung ya dia aja dibawa gitu. 6 orang. Di Labu Pinang. Pacar dulu belum turun. 6 orang. Enggak. Bang, Ternak. Iya. Udah mulai ternak lagi. Lagi di ternak kan Bu. Tapi nggak jadi, udah 2 kali nelur betinanya. Nggak ngisi. Dulu murai ya kan, ini murainya nggak ada lagi. Ada lah, murai ternak juga. Ternak. Kalau anakan tuh murai ya banyak. Berapa pasaran sekarang nih? Pasang ya. Pasaran berapa anak murai jantan? Burung ya lah. Kalau